диэн боруода диэн. Билбэппин тоҕо инньэ диэн үчүн дэргиттэн киэхинэ просто инньэ диэн. Тоҕо этэргин онно икки үчүгэй баар факт баар. Туох Верхоянский жеребенок уонна Селериканская лошадь диэн. Селериканская лошадь. Олору буллаан эти статьяга таһаарбыттара, ол туһунан билигин баар. Ону буллаҕына аахтаххына били туга хаха халгыта хаманна ити аттаргар улахан сайыннаах эбит. Олор буллаҕына мааманнары кытта бииргэ хаамаан дьибит тохтор. Кулунчукта булар, эти Селериканская лошадь булар. Ол Верхоянский жеребенок туохха Биһаажаан яман котлован баар дии. Ол котловантан булаллар. Онтон Селериканская лошадь булан Өймөкөөнтөн Селерикан диэн үрэхтэн булаллар. Онтон анализтары көрдөрбүтэ примерно буллаҕына иккиэн биир кэмҥэ олоро сылдьыбыт. Ылгылар. Ол иһин мээнэ улахан хаалгыта местнай кэннэ ылгыйаан Уонна бу дьиҥ дьиннээх хаалбыта бэйэтинэн хаалбыта олох аҕыйах хаалла дии саныыбын бу хахайдыгар именно ыллаан ичи хоту улуустарга эрэ хаалла. Былыр эбискэ өйүү саҕана хуола хоох эрдэргэ ыарахан буоллаах буоллаах эрдэргэ били туох кыайан тиийбэтэхтэр. Уонна били условиялар ыарахан буолан просто вот боруодаһы гына албыттара тыыннаах ордубатах. Биһиэхэ эмиэ биэскэ өй саҕана аҕам кэпсииринэн аҕалаах дьүттэр икки атыыры аҕалбыттара хаас аҕалаллар, үөргэ холбууллар, буһараллар, бэйэлэрэ үчүгэй сылдьаллар, күһүн буолар, тоҥон бараллар. Кыһын буолар, ол икки атыыраттарын хотоҥҥо киллэрэ-киллэрэ хуорҕанынан бүрүөбэллэр, тыыннаах ордураатылар. Онуоха оччолорго Мэхээлэ диэн киһи биригэдьиирдээн буолбут. Уонна эппит бу атыырыахтара иһиирдии ханаай. Идэһэлээбиттэр, иһиирбиттэр, онтон эһиилигэр буллаҕына төрүөх ыллахтара диye улатыыртартан төрүөх ылан баран төрүөх барытын идэһэ биригэдьиир тоҕо этэрин биһиэхэ онно өймөкөөҥҥө маннык ыарахан условиялаах сиргэ маннык турхай гынааттаах диэн хотон бүспүтэ ол идэһэлээбит этэ оҕолорун уонна били иһин биир тугунан Документин кэлиэхтээх баһылга ону буллаҕына туох акастылар эбит өймөкөөттөр ылбаттар атыыраттар. Ол иһин ол өймөкөөн ыраас хааннаах, ыраас саха хааннаах, ыраас сахалыы хааннаах ылар. Оттон хомойуох иһин бэтэрээҥэр ити центральнай райоттары, Сызарищалары ити Бүлүү үрдүнэн булкаас хаабыра букуста. Үлэйин хахаалгытын көрүҥэ киһи көрбөт билин уже атын буолар. Оттон булкаас хинчэрдин аатык билин. Эн көрдүн дим араараҕын да? Мен көрдөх. Отон тухтаалахпын араараҕын Конну бу хинчер бу хинчердээх бу хаха дим араараҕын. А так тух хахата баһайар баллар конечно банна. Ол гынан баран би ханнах буолар. Чиэппэр ханнара хос эбэтигэр ээтигэр хаан Хагы түөрт көлүөнэ арахсар хаан уларыйарыгар бастакы түөрт көлүөнэ буоллаҕына хаанын тута сылдьар буолар, онтон төрдүс көлүөнэттэн уже хаан уларыйан киирэн барар. Киһиэхэ механик оннук буолар диэн. Холобур түөрт көлүөнэ буола буолаҕын мин аҕам тугунан дьарыктанар эбээтэ. Улахан оттон мантан киин ылбат. Үлэһиннэр туох бэйэтин иһигэр селекция оҥорор. Үлэһин туох баар тахсыбат да? Онно туох баар тугун родословнай иҥин барытын билэр бэйэтэ. Үлэһин ити түөрт көлүөнэ буола-буола билэ холбоһуллар. Түөрт көлүөнэ чугаһаппат, онтон түөрт көлүөнэ кэннэ уже Оччоҕуна кини били хааннара хайаабат. Наука диэн түөрт көлүөнэ диэн онтон чистокровный диэн буолар курдук диэн төрдүс көлүөнэттэн хаалан науканан дакаастаммыт ити оттон ону норуот норуот тула норуот селекцията оннук эмиэ көлүөнэ буолан оҥороллор. Николай Тимофеевич эмиэ оннук принциптэрдээх. Үһээ Бүлүү сылгыларын Үһээ Бүлүү үксэ борода. Борода. Үксэ борода. Улахан бородалар. Уонна Бородатын хаан алаппа баайбыт диэхпин баҕарабын. Үһээ билигин тоҕо улахан буоллах. Биир манна Уйбаан киһи баар киһатана икки этээстээх киһиэхэ омуннаатах. Икки этээстээх киһиэхэ аттаах диибит. Омуннаан эттэхэ уонна балаҕаннаах хааллар улахан аттар. Ити хахаатыгар улахан уҥуохтаах ыллыгы. Уна бородата киһи хаамый просто хайаан көрөрө. Тоқтан көрөн буолта. Киһи хараҕар быраҕыллар кини сүүстэрэ хоҥсоҕор булан үллэһэн уонна төбөтө кыра буолар бэйэтиттэн атахтара иинньигэс буолаллар та основной тохтара буолар киһи араарар киһи онто хаалгыта ол төбөтө улахан буолар грубой баай уонна били туохтар хыҥаалан туга олох квадрат грубой уонна сүүһэ көнө буолар атахтара кэтит булан бу айаннаан истэхпинэ Башкирия Идиятуллин Хасан диэки дьүдүм Башкирия биир хаан улахан хаһаайыстыбалаах тыһыынча 600 сыллаах. Кинилэр һылгыларын бэдьибэтик туталлар. Таба курдук. Сумманан туталлар. Сумманан туталлар, ыстаара курдук. Үөдээбэттэр. Оннук сылдьаллар. Уонна так түмүк көрдөхпүнэ хаалдылар. Хаанна хаалдылар аадылар. Хаалгытын хаана хоп диин ыйытаан. Э ол хоп диэбиттэрэ. Тоннук ол кэпсэтэн тохтоон үчүгэй кэпсэтэн бараммыт дальше бараммыт Уфаҕа тиийдэҕим. Уфаҕа тиийэммин туох зоотехниктары ити туох үлэһиттэрин көрсөн кэпсэттим. Манна эттилэр ити Иетулин Хасан бастаан хаайыннарарыгар урукку буоллаа дими Хаайыннарарыгар хахайыттан элбэх баатыыр аҕалан ити бэйэтин боруодатын басын үһүммүт эбит. Онтон Татарстанын буллаҕына кинилэр һылгылара эмиэ боруода һылгылар кына баар. Кына махахатыгар эмиэ майгынныыллар. Ол гынан бакиннар башкирия тылалар эбит. Уонна наар сиэр уонна араҕас һылгыны талыллаллар эбит. Татаардары. Онтуйдара булан татарская боруода атылар. Оны механикпар ити икки улахан боруода буолта. Ити икки улахан боруодаҕа улахан боруода ньабытахаат. Диэммин бубакка тиийбитим. Онуоха инньэ диэбит, отон ол татаардарга инньэ диэбиппин сөбүлэспиттэрэ. Оннук буолуо диэбиттэрэ, тоҕо этэргин биһи бэйэбит бородуобутун сүтэрбиппит ыраатта. Хаҥаттан основной дьылыту билигин онно хаҥаттан оҥорбут атын хаартан буккуйан оҥорор диэннэр билбиттэрэ. Онтон башкирдар былаана билиммэтэхтэрэ, олох бэйэбит ыраас хаалбыт диэбиттэрэ. Ол гынан махаха атын хаана баар. Генетически көрдөххө биллэр урут ыллахтара Урут ыллахтара. Ол гынан баран туохтара иһиниэс баһылыгыра микро-оҥоттоох иһинньигэс. Мин аттарбыннар аттарбар холоотоххо иһинньигэстэр этэ. Түөстэрэ иһинньигэс, атахтара иһинньигэс. Биһиэхэ ону билэбин атыыраттарын көрөбүн атыыраттар онтук кыра оҥоттоох иһинньигэс баһылыгылар. Онно Тутах иниэс атыыраттардаах тиийиим. Эбэтэр бэйэ именно онтон хаалан хаалар ааттыйыым. Ол бэйэтэ маннык атыыраттар дииллэр. Онуоха этибин биһиэхэ атыыраттар бу аттартан икки төгүл кэтик буолуо диибин. Холобур любой атыына миннилэр аттан кыра хайдах буолуо. Биир кэтит буолар. Пакетын хоммут. Ол атыырат кинилэр атыыраттара мин аттарбынаан инньэ истэбин. Ону көрөннөр астыналлар этэ мин аттарбын. Олох дьиҥнээх хахааттара буойдаллар эбит диэннэр. Кэтит түстээх, доруобай атахтаах, моонньулара кылгас, моонньулара доруобай диэннэр астыналлар аайы көстүүлээх ылгылар диэннэр. Төһө уһуннук айаннаан Биир сыл түөтүй айаннаан. Биир сыл түөтүй. Бастаан айанныырбыт икки уон айаннаабыппыт түөт аттаах этибит. Красноярскайга ыла тиийбиппит. Красноярскайга биир аппыт өлөөбүт. Онтон Красноярскайтан Новосибирскайга чугаһаан иһэрэн туох биир атаҕыллаан хараата түспүтэ. Хараҕын тэспитэ биирэ мутукка баайбыта маска баайбыта маһын араастаабата ол напарник хаппыт мутук турар буолан хараҕын тэспитэ этэ ол иһин Новосибирскайтан кини төннүбүтэ ол хараҕын тэспитэ атаман төттөрү Дьокуускайга аҕалбыппыт онтон Новосибирскайтан Казаньҥа олоҕоҕо барбытым Казаньтан уже уолум кыттыспыта уолбун 9 саастаах кини Москваҕа иһит километр икки нэдиэлэ ааппыт Атын айанныыр төһө сылалаах? Айанныырга Күҥҥэ хастыы километр бар? Күҥҥэ араана таһаамы кичаабыт 15 барар этибит. Хаамы кичаабыт 15. Оһох төһөнү айанныыный? Тохтобула оһох. Ол аата бурдук тоҕон бүгүн тоҕону бардын хасын биэһэни ити күн айаннаатаххына хас күн айанныыр иһил? Түүнүн эрэ иһиннэнэр буолуо? Түүнүн эрэ иһиннэнэр аhaa. Оннук буллаҕына мин Икки нэдиэлэйин айанным. Онтон ылайылар. Онтон биир-икки күн инньэнабын. Бэйэн сылайан дуһулгун ылайар. Аттарбыт. Атын ылайыллар булбатах просто били то страховкаланан. Хаха ата кини особеннаһа мин туохтур бэлиэтээн көрөрбүтэ. Кини эстэр быта. Эһиннэ полностью эстэр. Холобур биһи сылгы үүрөбүсэ, хайыкы үүрэрбити, онно баһылар үүрэрбити. Биир киһи үс аттаах буолтах. Үс атын суох буллаарга үүрбэккин аһылгыны. Биир атынан хайдах чүүрбэккин. Онно бастакы атын олох ылчаҕар ыраас ырар. Ылчаҕар диэн кини буллаҕына хааман иһээрэн это сүүрэр буолар били сүүрэр-сүүрэр эккирэтиҕин сылгыны биир кэмҥэ атын уҥа турунан бүттэҕэ иннинэн да кэннинэн да хамсаабат буолар. Ол аата ылчаҕарбыт диэн буолар. Ол Хайаабыт дии? ылчаҕарбыт. Ылчаҕарбыт диэн буолар. Ол акын хааллараан бараалаан. Онно сытар бэйэтэ. Хасын тиэркэлээн атаҕар турбут буолар. Атаҕар турбут буолар, онно эбиэстэтэҕин, уулатаҕын, аһатаҕын уонна аргыый да хаамтаран диэтиэр дьааккын. Нэһиилэ хаамар буолар. Үттү алар, нэһиилэ хааман тиийэр диэтигэр көстөр улахан иннитэ буола. Кэлэн бараҥҥын күрүөҕэ хаайаһытыраараҥҥын биир нэдиэлэ аһатаҕын. Күүскэ аһатаҕын Күҥҥэ иккитэ эбиэстэтэҕин, отун, уутун барытын күүскэ аһаппытын биир эрэ нэдиэлэ. Уонна араас олох чөлүгэр түһүө. Уонна туохпар күүһэ, характера туохпар куһаҕан ньиэрбэтэ барыта тахсан кэлэр ол кини ханньанаана, биир нэдиэлэ ханньанаана. Ол баһаамый улахан особеннаһа ахаалгыта. Онтон буллаҕына атын боруода сылгын холуур оннук эһиннэҕинэ киниэхэ биир ый минимум биир ый наада восстановить буоларыгар. Ити онтуга да тиийимэн хылы-хылынан восстановить буолла. Мен Биһиэхэ биһиэхэ төһө диэтиҥ? Биир нэдиэлэ. Биир нэдиэлэ. Биир нэдиэлэ. Биир нэдиэлэ. Биир нэдиэлэ күүскэ аһаттаххына бүттэ баатын араасы восстановить буола түһэр. Онтон омук оттон атын бородаттарын буллаҕына биир нэдиэлэ кинилэргэ тиийбэт. Биир ый хаамый кыччаабыта восстановить гыналларыгар кини алыстаҕаттаан билин бартына восстановить гыналларыгар ол эбэтэр даже хылы-хылынан байыктар. Мин байнаан иһэрим мин хоруйаммын ити эппитормнорга идохтугума. Уонна ат тренердарын кытта кэпсэтэммин ыйытабын буо. Холобур, аты ат быстар күннээх буоллаҕына төһө өр бириэмэ нааданы диибин восстановить гынарга. Онно араас этэллэр. Минимум биир ый. И то и больше дииллэр этэ. Даже сыл да тиийимиэн сөп дииллэр этэ. Онтон мин этэбин бу. Хаха атыгар биир нэдиэлэ наада диибин. Восстановить гынарга. Холобур, мин бу чаппын олох Жестко түһэрээһиэм уонна ханна тиийэн ырыыртыам, биир нэдиэлэ сытаммын аһатыам күскэ, мин дальше айанныыр кыахтаах буолуом дии. Эс хардаммыт буолуо дииллэр, итэҕэйбэттэр. Оттон ол кырдьык дьиннээх баар факт. Тоҕо диэтэххэ мин оҕо эрдэхпитинэ эмиэ акка олоро сылдьарым элбэх атырыырбыт. Аҕабыт элбэхтэн мөҕүллүбүтүм атырыырбын диэн. Ол иһин оннук нэдиэлэ аһатарбын билэбин. Биир нэдиэлэ аһатар атым олох восстановить буолуо. Аһаҕалбыта онон особенностаах уонна аһаҕалбыта бор буолар. Ханна да тиий туох да буоллун бар ниини. Туу бар дии. Туу бар ниир. Байнаан иһэрэммит били ити Өлүөхмэнэ, Ленскэйинэ, Динайныбытыгар били туох бэс агалар Хиддэрэ от суох башы. Аны били баһаар бээ буолбут буолан уу да суох, от да суох, туох түүммэтэх тутур тутубатаҕа Ол айнаан иһэрэн үс күн уһаа аттар тугу да аһаабакка айнаабыттара. Онно буллаҕына били бэс буолар. Бэс бэс иннэтин кытта иһиллэр этэ аттар. Бэс иннэтин. Ол иһин аны ыарҕа талах баабыбыт. Оннук туохха Бурятияҕа сылдьыбыт хайалаах эргэ муох уонна ыарҕа буолар. Ыарҕатын иһиллэр. Ыарҕаһа бүттэҕин дииллэр. Ылгыр. Ол иһин хахаата мээнэ туран бор оннук тулуурдаах, дьулуурдаах да буолар уонна түргэнник маннык восстановить да буолар уонна түргэнник туохтуур освоить буолар миэстэҕэ. Уонна урут хаһан эрэ туохха интернекка биир статьяҕа иҥнэ түспүтүм хахаалгытын туһунан. Аҕа дойдутун этиитин эбитэ дуу, ол кэннэ эбитэ дуу, иннинэ дуу. Һыгыатын дүүттэр аматтан хахаайыртан. То мин билэрбинэн 10 түттэн чалгыны аты именно аты баахаайыртан бу аҕа дойду этиитин дүүттэр. Онно уллаана Монголияҕа дьэллэр хастаты Губия пояс уонна снаряд осторуулар. Уонна монгольскай аттар бааллар онно. Ол онно пояс соһуутугар былаана хаха аттара монгол аттара баайаллар. Пустыня Губия. Онуха ол генерал бля ахтыы хуругар хоруйбута якутская лошадь такая скотина, которая может прижиться везде диэн блядь. Тоҕо этэргин бэйт Гобия же сылгыларын Гобияҕа же баһыйбыт сылгылар буолаллар. Кинилэр астарыгар, туохтарыгар мээнэх бар ити түргэнник восстановить буолалларынан баайбыт буолуохтаахтар бэйэттэн. Холобур, иһин биир кинилэр инчаайаттаах сылгылар буолла. Иһин биирэстэр буолуохтаахтар, ырар буолуохтаахтар, ол иһин биир восстановить наада буолаллар. Ол иһин аһаталлар, ол аһаталларыгар нэдиэлэ аһаппыттара биһаттар бу чөллөрүгэр түһэллэр, монголоктар чөллөрүгэр киирбэттэр. Ол иһин били аттарбыт стройга туран иһэллэр бар. Ол иһин биһаттарбыт оннук гынаннар ааттарын ааттарбыт буолуохтаахтар диэн. Уонна бу туох баар Дальний Востогу бартын освои гыналлар хахаттара улахан көмөнү ылбыттара. Геологтар урут кэлэллэр эбитэ үһү аҕам кэпсиир оҕо дьаарат геологтарга аты таһар, ас таһар этэ. Ол онно буллаҕына сүүһүнэн ат баар этэ диир аҕам. Уонна ол геологтар кэлэннэр кэлэллэригэр эбиһээт бэлэмнииллэр эбит аттара барытын. Кэлбиттэрин кэнниттэн туохха геологтар үчүгэй аттар барытын талан баран илдьэ барааллар. Уонна айаннаан иһэннэр били аттары ыраллар иимота ону хааллар хааллар баран иһэллэр. Ол хаалбыт аттар били хэниэланнар төттөрү дьиэлэрэ кэлэллэр. Кэлэн холбоспут буолаллар. Оннук курдук били өлбөтөх аттар. Өлбүт аттар хаалаллар бу. Өлбөтөх аттар чисто бар төмөн кэлэллэр бэйэлэрэ. Ол иһин освоение Дальнего Востока барыта хака атынан оҥоһуллар буолуохтаах. Уонна өссө туох ханаан киирдин? Айаҥҥа киһи били ыраах киэҥ сиргэ сылдьаары мин ол иннэ хаҕайахпын тахалаах киирдэ. Үһээ Бүлүү иккэрдиһинэн массыына айнаар Иркутскай областка таххылпыт бастаан тугунан Мачанан Бодойбо диэҥҥэ. Онтон Бодойботтон буллаҕына уже туохха Бурятияҕа таххылпыт. Таксимо диэннэр старый баамынан айнааппыт. Аммаран биирдэ хаха буоларын билэр эбит диэн анаабыт. Киэҥҥэ таҕыстаххына тоҕо этэргин дьону кытта кэпсэтэҥҥин дьоннор былаана туох диэн ыйыталлар ыраас атын киинэ хата дьаан туох киһигиний туох итэҕэллээххиний туох хаҥалааххыный Тоосуна кимҥиний баар хата кэллин. Онуоха араан мин сахабын диигин итэҕэлим маннык хаҕа алгытын өрө тутабыт хаҥабыт сахалыы хаха эригэр тиийдиннэҕинэ хаҕалыы хаҥардыннаҕын киһи барыта өйдүүр диибин тылбыт биһиэнэ ынырык үчүгэй ынырык сохраненнай тыл любой эргэ тиийдиннэҕинэ хаҕалыы хаҥардын өйдүүллэр диибин. Онуоха бүрээттэрин, башкирдарын дьиибэргииллэр кинилэргэ улаана диалект диэн баар. Хас биирдии улуустара бэйэлэрэ туспа диалектаахтар. Ол иһин просто-напросто бу улуус бу улууһу кытта өйдөһүмүн тылларынан хаҥардаан өйдөөбөт. Биһиэхэ оннук мин холобур мантан олорор ханнара хоту да тиийдэхпинэ хаҕалыаҕардахпына бары өйдүүллэр диим баа. Онно киһи дьэ хаха буоларын билэр эбит. Киэҥ тиийдэххинэ уонна киһи тэҥниир буолар. Холобур, тэҥнээн көрөөһүнүн баар буолар уонна ырааҕы көрөр буолар. Тугун мышлениен улаатар кэҥиир эбит диэн санаабытым. Онуоха улаана уонна киһи киэҥ туттар бэйэтин аҕатын иһэринэн. Онно таҕыстаххына. Ол якут дииллэр биһирин. А, якут что ли? А, да, якут, но правильнее саха дииллэр. Оттон үксүлэрэ эти национальнай республикалар билэллэр. Ити Бурятия буоллун, Башкортостан, Татарстан, Чувашия билэллэр. Кинилэр былаана ити тылы туттаатаабаттар, якут диэни саха дииллэр. Народ саха. Тувинистар көрсүбүтүм, казахтары, киргизтары, көрсөрбөр кинилэр чисто бары саха дииллэр. Братский народ саха. Онтон ити областар нууча этилэр ол якут дииллэр. Саха перевода якут. Ылын көрдөх. Хирайы үчүгэйдик көрсөллөр. Хирайы нурушунду көрсүбүттэрэ, ол гынан баран эбилээбэтээхэрин булан Новосибирскай туох өттө хоҕуру өттө Онно дьоннорун туга олохторо ыарахан баайы уонна туохтарга казахтары кытары улаханнык били өйдөспөккө олороллор. Ол иһин миигин казах курдук көрөллөр этэ. Ол иһин билээбэтэхтэрэ айаннаан иһэрбит кыра туохтар иитахаадьыттара. Тону ки аныгы үйэҕэ киһи тылынан быһаарсар. Оннук. кыра недоразумениелар таххаадьыттара уонна туохтар милициялэрин кэлэннэр тохтото сылдьыбыттар хастадаан ат ууран баран иһээнниннэр. Хайан докумуонун, паспорын Мин докумуонум иһин барыта баар. Туох баар докумуонум, ветеринарная справкаларым, форма диэни, туох баар туу прививкам барыта баар. Бартын улаахпырта дьыл. Улайнаан истэхпинэ Бастаан ветеринардар кэлэннэр хайыылар этэ наар ыйыталаһаллар этэ көрдөрөсүм онтон биир Тюменьҥа Тюмень тугун область устунан инаан истэхпинэ Нива кэлэн тохтоото утары отучча миэтэрэ буолур тохтоон баран автоматтаах уонна бистиэттээх бистиэтэ тахан кэллэр иккиһиэ онно ааннара аһаҕас киинэ курдук онно аан кэннигэр турааннар тохтоо ханна баран иһэр киһигиний дииллэр аккыттан түс Уонна туркуну ханна баран иһээний диэн кэпсээтилэр. Онуоха мин кэпсээтим. Онтон дьонум били көрдөхтөр иһин адекватный оҕус киһи диэннэр чугаһааннар кэпсэттилэр. Онно кэпсэтэммин туох диэтим. Кэпсэттибит үчүгэй туох баар докумуонун барытын көрдөрдүм. Ону кинилэргэ звонок киирбит эбит. Биир азиат икки аты уоран баран федеральнай трасса устун айаннаан иһэрди. Кинилэргэ улаан оннук сообщение кэллэҕинэ эрэйгирдүүр эрэ Просто игнорируйдук кыахтара ол. Уонна буллаан эһим биир баран бэрбикэликтэрин наада, эһим көрүөхтэрин наада. Инньэ диэн эттэ, биһиэхэ сообщение кэлбит буолан биһиги манна кэлэн вызовка туохтаан дииллэр. Ону мин эттим, мин буллаҕына под началом другого баран диэтим, Русское географическое общество билэҕит дуо диэн ыйыттым, билэбит диэтилэр. Сергей Кужгейтович Шойгуну билэҕит дуо диэтим, билэбит диэтилэр. Онно былаахпын хостоон таһааттым, ыргуу былааҕын. Под началом Сергея Кужгейтовича Шойгу айнаан иһэбин диэтим. Ону ходьодом сразу мух-мах бардылар. Те не смеем задерживать тему честь олар диэн бараалым. Ленти ыргуулар туохтара эмиэ Аха, туолаата. Ыргуулар былаана үчүгэй диэн кинилэр хас биирдии улахан куоракка ити улаан хаалаан Москваҕа тиийэ туох улахан куораттарга барытыгар конференция тэрийэллэр этэ. Оннук үчүгэй аудиторияҕа аха көрсүһүү оҥороллор этэ онно ыргуулар билбээлэр дьон хомуйаллар аудитория хомуйаллар онно ол биһиги кэпсиибит кэпсиирбит диэн саха культуратын туһунан уопсайынан саха иһирин туһунан кэпсиибит сахам иһирэ маннык культурабыт маннык биһиги сылгыһыт норуоттарбыт оседлый кочевой народ диэн буолабыт диибит урут кочевой народ этибит билигин уже оседлый народ оседлый кочевой народ буолар как и все билигин кочевой народтартан табаһыттар хаалдылар кинилэр билигин кочевой образ жизни оннооҕор бары туохтар оседлай кочевойдар ийэмин кэпсиибин Оттон интэриэс бөҕө баар, интэриэһиргииллэр аҕай тугунан аһаан сиэн олороҕутуй диэн ыйыталлар. Биһи кухня высокой кухня суох диибит, ол эһи курдук ол плов-лагман, ол самса аҥыыкай настаҕаппыт диэтим. Да, конечно, бааллар диибин, иһин биир олох бизнестон хардылаан диэбит, оннук арааһынай кухня рестораннар бааллар, ол гынан баран именно маннык якутская кухня Оннук высокой кухня таах диибин. Просто астарбыт бааллар биһиэнэ или вареное, или сырое диибин. Ол гынан баран у нас условия очень тяжелые, үлэһин бурдук үүммэт улаханнык үлэһин бурдук аһа улаханнык буһарбаппыт, тоҕо этэргин бурдукпут кэмчи диибин урут суруккаттан Үлэһин бурдугу ыллаан саламаат оҥороллор диибин. Бурдугунан былыргы баай дьоннор саламаат оҥороллор. Ол национальный блюдо буолар уонна үксэ этинэн уонна балыынан олоробут диибин. Так, он онтон улахан кухня оннук эһи курдук ол специя кинза оннук маннык үүммэт. Это, конечно, билигин үүннэриллэр, но урут үүммэт аата үлэһин биһи өбүгэлэрбит астарын боростуой диэммитим. Или вареное, или же мелексиахпытын студенттарга киирэн бараммын олорон эрэммин быраалластым наһаа ыйыттым. Что такое Якутия диэбин ыйыттым оҕолортон. Опишите в трех словах диэтим. Онуоха оҕолор буллаҕына бары холод, алмазы уонна олень. Сорох дьоннор мамонты дииллэр, сорох дьоннор үксүн основной эппиттэр была холод, алмаз уонна олени. Олени. Ону этэбин, все правильно диибин. Ол гынан баран олени, оленями занимаются не народ Саха диибин, а. Коренные народы, это как эвены, эвенки, чукчи, югагеры, долганы. Я не говорю то, что оленеводство это плохо. Это очень тоже усердный труд. Тут это тоже очень хорошо. У меня своих родственников эвенов много с маминой стороны. Улэһин буллаҕына табаһыттара даҕаны, эбээттэрэ даҕаны улахан убаастыыбын диибин буолла. Тоҕо этэрбин мин аҥаарым эбээн. Ол иһин тохтуубун. Ол гынан баран хахалар именно народ саха, они коневоды диибин. Издревле коневоды. Они никогда, никогда не занимались оленеводством. Поэтому хочу разрушить этот стереотип, то что якуты оленеводы, они коневоды. И по факту коневодов, народов коневодов очень много дивин. Но ни один народ, ни один народ вот так вот сел на лошадь и до Москвы никто не добирался дивин. Атына. Бит да народ маннык айаннаабатаҕа диибин. Биһиги хахалар бары нэһибит диибин бу. Улиһин биһиги улахан дириҥ историялаах сылгыһыт народ буолабыт диэн кэпсээн хаалбыт. Онуоха билигин уже хахалар сылгыһыттар диэннэр билэллэр. Механыахпар ити стереотип эмиэ алдьаттыбыт диэн. Эмиэ туох то сүрүн сылбыт айыммыт сыала хаха атын көрдөрөөһүн була. Именно демонстрация якутской лошади. Показать всему миру диэн. Аны дьоннор бары доказать дииллэр. Доказать уонна показать атын атыттар. Дакаастаммыта даатта. Ити научно да дакаастаммыта уже көрдөрөн да дакаастам уже дакаастаммыта ынырык Биһи просто хөргүтээһин көрдөрөөһүн хөргүтээһин Просто умнулан хаалбыт ити. Ону аныхпар хөргүттүбүт, онно көрдөрдүбүт Ити хаха ата дьулуурдаах, тулуурдаах, ынырык күүстээх алгы буолар. Уонна бэйэтэ туспа борода буоларын холуур бу Өймөкөөнтөн Москваҕа дылы ыһыктыам этэ диэн олох бу бэйэлэрин атахтарынан хааман тиийбит аттар охторо буолар. Уонна Москваҕа тиийэннэр ол ыһыахха 100 сыллааҕы ыһыахха эмиэ Белевай күҥҥэ тиийэммит ыһыахха кыттаммыт бу аттар бэйэлэрэ уже ыһыахха кыттан ити алгыска кыттыбыттар эмиэ улахан оруннаах булар дьон сэҥээритин баалбыта. Бу айан Айна иһдэммин билбэтим. Кэлэн бараммын биирдэ билбитим. Хаманнык айанмыллааны 304 сылланнараат түгэн айанныы дьүктэр эбит. Ол икки ардыгар айаннар бааллар этэ кэннэ мадьаама холунан айаннылар. Дьоннор аттар уллараллар, онно онно поезтаналлар. Биир атынан айаннаабыт тара 304 сыл буолан баран хатыламмыт. Маннык айаны буллааны 304 сылланнараат түгэн маһара бозикаттаах бараллар. Эн икки холбуу икки аттахпат Икки аттах, аха. Ол икки атын икки этиитэ. Аха. Өймөкөөнтө. Өймөкөөнтө. Это аттара хайдах подбордаабыккын? Ха, подбор хугата мин аҕам туох диэбитэ. Любой хаха алгытын. Любой хаха атын минниллэр аты ыл эн иһин биитирдээн диэбитэ. Просто көрө харайар эрэ диэхин аалы диэбитэ аҕам. Вот иһин биир бу бу хымнаҕас соҕустуу, туурдаах оҕус иһин Почти дьиикэй аттар этэ Почти дьиикэй аттар аха. Элбэх киһини көрбөтөх, техниканы башы үйэтигэр көрбөтөх алгылар. Таастаах алгылар. Биир муннаах, биир мун биддэх. Орто хаастаах алгылар. Орто хаас. Аха, аҕабар этем мин икки үчүгэй атылаарым. Аҕабар икки ынырык үчүгэй аттардаах. Эрэл уонна Өрүлчан. Биир уон биирдээх, уоннаах, биир уоллаан үһүйбэтэ. Ол аттар булаана аҕам айна 120 километр күҥҥэ түһэллэр. Мин аҕам маршрут ынырык киэҥ, ону буллаана күҥҥэ 120 километр түһэт. Ол аттар. Конечно, күнээ буолбатах. Кыһын устата те үстэ энэджер оннук. 120 километр эргитэн кэлэр. Ата 6 километр Ол аттарын биэрбэт этэ. Ол аттарын биэрбэт аа. Ох, биэрбэппин диэтэ. То кэпсэтиигэ этэбин була. Айнан эребин михаат надо диибин. Хорошо, ат элбэх буолбиха. Михаат надо аа тенла. Бээн ахын баа диэт. Чэпчиксээн диэн бээн улахан аттаахпын. Ол атын буллаҕына башын дьикэй билин уже улаатта 11-дээх мин оҕолортоон үөрэппитим онтон мин кэннибиттэн мин бэйэм курукка олоробун мин кэннибиттэн ким да миннибэтэ аҕата куттанан да миннибэттэр бырааттарым аҕам уже сааһырдым диэн чугаһаабат билигин бырааттарбын мин диэхаты чугаһаабаттар ол акын дьэ баран диэтэ ону мин эттим аҕабар ньаҕай буолуйдум оннук кругой баайылгын илдьэн Миэхэ бэйэн аттаргын биэрдир. Онуоха кимнээҕэй диэтэ. Эрэли уонна Өрүлчэни аҕал диэтим. Өрүлчэн икки саата хохчолаан диэн. Хохчолааннаах эрэли аҕал диэтим. Онуоха аҕам ээ ох, хайда буоллун диэтэ. Уонна бэйэм хати хаалабын да диэтэ. Тэн атакуйдохпут үчүгэй аттары булуом диэтэ. Кимнээх бааллар ол диэтим үчүгэй аттар. Хоҥордоох быччарымай дьабараар диэтэ. Үчүгэй аттар этилэр тиийиэхтэрэ диэтэ. Хоҥор умуллаҕына маҕан атын буолар, кини буллаҕын биир хаастаах. Эмиэ дьон куттанар ата. Эмиэ элбэх мэнээх киһи миннибэт. Обула атыгыра саат муннун хаһыгыратан киһини кытта охсуһар иин этэ. Ити атын дьабараат диэтэ уонна Бычармай диэн хаастаах диэн аатыгар уларыппыт. Ол хаастаах дьабараат диэтэ. Ол ааттаах умнаас шубаев эмиэ бэйэм үрэппит атым. Билэр аттарым була. Иккиэн үчүгэй кыахтаах атахтарыгар чэпчэки ылгылар. Эһэм хорошо диэтим. Оттон ыйыттым, тоҕо биэрбэккин эрэллээх кими диэтим, Өрүлчээни. Кинилэр явно тиийиэхтэр этэ диибин. Уонна иккиэн көстүүлээх аттан эрэлин кып-кырымыктаах хаалгыта дьиннэх. Онтон өрүлүн ухон дорогой уҥуохтаах миэхэ хаалгыта көстүүлэринэн будан хахалар була. Онно бу дьиннээх хахалларын душубалары биэрин була. Онно этэ аҕам эр киһи дьиннээх эр киһи атын уонна быһаҕын кимиэхэ да биэрбэт. Даже уола да буоллун. Биэрбэппин бырастыы ити атта анрааттыр дьаҕара диэтэ. Ол иһин ол бэйэтин аттарын бэйдиэ хаалларар. Миэхэ ол эрэллээх ээ кимнээҕэ хоҥордоох хаастааҕа билдээн. Аттары ат көрүүтэ буолла. Ат көрүүтүн үчүгдүк кыайдаххына киһи тиийэр. Любой киһи тиийэр. Көрүүтүн эрэ кыайыаххына. Ити хойутааһына, аһатааһына, ити порциялара айан бартан да элбэх тутулуга киһи айнаан иһэрин бастаан аһара аһатан биһэҕин атын олох ынчыктыы дьыл булаалар. Хороҕор башы аһаппаккын атын булаана уолун аҥаарыгар күн аҥаарыгар уже истэн барар. Уже харахтары көстөр халайыллара. Ол иһин ити туохтарын порцияларын үчүгдүк тутуһан айанныханаата. Аны уу-хаар уһуоҕунан эмиэ туох баайы ыарахан баайы дойдуларын наата ити Тюмень, Курган иин областарга оһоҕутаан айнаабытына. Онно хайын Күөл бу турар киһи кыайан тиийбэт күөлүгэр. Барыта кута көрүтэ, аны куталлара дьиибэ баай, биһи кута курдук кута буолбатах, биһиэнэ уулаах кута диэн хамсыы турар. Кинилэргэ оннук буолбатах. Кус кураанах. Ону оннук үктээтэххинэ, билигин киһи үктээбит сиригэр уу мустар бытта. Кинилэргэ оннук мустубат. Бадараан буолан ыраалын. Маны пуш диэн тэһиктээтэххинэ биирдэ уута кэлэр. Аны тэһиктиэххэ дылы эн тэһиктээн баран көрүс атахын кыайан ылбаккын. Уже обора күүстээх давлениелаах быһалаах обора ол иһин аттар иһин улатарга проблематичная оҕус этэ. Улаана туохха машина сопровождение бар ол онно уже билэгэлэргэ уулары таһаар Айаҕа баар этэ машина сопровождение. Машина сопровождение улаана Постоянно баар этэ. Аха, хака эриттен айныбыта хака эригэр улаханнык ок этэ. Аҕа таххан баран бодойбоҕо тиийэммит иэс-күүс дьонтон харчы буламмыт массыыналаах сылдьыбыт кыра иномарканы Гая диэн массыыналааһын бараммыт барбыппыт. Уонна мантан икки уол ыҥырбыппыт, олор быллаҕына Улаан Үдэҕэ это Иркутскайга да тиийбитэ ол массыына. Иркутскайга тиийэн бараммыт быллаҕына Федоров Владимир Юрьевич тыын көрсөммүт кини улаана газель массыыналаах сылдьар. Ол газель массыыналаах сылдьар. Ол иһин ол газель массыынан барбыт. Ол газель массыына Москваҕа дылы сопровождайдаан тиийбитэ туох баар Оппардын маастыына. Оппардын маастыына. Федор Владимирович. Федор Владимирович уйбута. Там сопровождение этим бартын Владимир Юрьевич уйбута. Уйбута. Туох баарын бартын. Оннук айаннаан уже туохтаабыта айым чапчаабыта той түргүн туох баар хэк эй балааха Испания барта мастаҕа ат аһа уутаха барта мастаҕа үлэһин үчүгэйдээх. Кыһын айаны бүтэр блин трасса үстүнэн айанныгын Именно трасса кырытына. Били трасса тааҕа таҕыстах эти Красноярская, Иркутская ыныр халыҥ хааллаах дойдулар эбит. Киһинди ман түүнэн хаар. Аты миннэх уу кэстирэ дьыбыт. Аты аҥаар хаар. Ол да буоллар биһи аттарбыт хайдан хаамаллар этэ. Туу хаар. Хорох эрдэргэ били быһаттан быһа түһэп. Оҕом эргийдэр баалар. Олор уже быһаттан быһа түһэҕин аны Иркутскай, Красноярскай иккардыгар буллаан тыһыынча кэлбит. Уум атыкайнааппыт онно уллаана хайларда. Таҥалай курдук. Түүтакы, түүтакы, түүтакы ол онно просеканан айнаабыт лэпуолунан. Онно хааран ырхалым, онно наар хайаатахха түһээн дабайыы барыта. Инньэ улахан туохтара тургутуулара ааспыттара дьахтар. Онтон трасса таҕыстаххына масынан кэнньэр сылдьар мигалкалаах дорожная мигалка атлаһан олордуппут. Ол мигалкалаах дьаран кэнниттэн 5 километров в час айанныыллар. Онтон Новосибирскайга чугаһыырбытыгар уже хаар бүппүтэ. Уже толоҥҥо тахсыбыт. Уонна наар толоон устун трасса Ата айан үчүгэй интэриэһинэй баайы куонна бэйэтэ ыарахаттардаах именно ыарахана буоллаҕына ат аһылыгын өттүгэр этэ. Олор дэриэбинэлэр бары тыа хаһаайыстыбанан дьарыктанар буолбатахтар. Олор бу дэриэбинэҕэ кэлбит план баша кимнээҕин сүөһү туппат, кимнээҕин отоһуох, ол иһин биир километрдаах эргэ дэриэбинэ баар, ол онно от атыылыыллар дииллэр. Ол иһин интернетинэн булан, дьону кытта кэпсэтэн, ол дьон төлөпүөнүн булан, звоннаһан Массыынанан тиийэммит, ол үөһэ километрдээхэргэ тиийэммит от атлаһан кэлэр этибит. Оннук наар. Бэйэлэрэ хаһан иҥнэн подножный Подножный кормунан сылдьыбыттара ити бу үксэ туохта диэн бу хахайартан да кыахпытыттан Бурятия аҕалла. Үксэ подножный корм. Бурятия кэннэ Бурятия кэнниттэн уже били туохтартан Бурятия аныгар элбэх туохтар бааллар. Тыа хаһаайыстыбата. Кинилэргэ үксэ сүүһүтүнэн хайдыбыттар. Ол диэки били Татарстан иин диэки тиийдэхэ күөх от уже баар буол. Новосибирскайтан уже хаал бүппүтэ. Онно аһыыллар да? Онно аһыыллар. Кинилэр отторун ииллэр да? Отторун ииллэр. Күөх били туох отчон чээлэлэрин ииннэр ииллэр. Кинилэргэ улаан онно хааранныгар отторо күөх атар. Оны күөх Оны хаһан сииллэр. Оны хаһан сииллэр. Билэллэр, ол иһин хаһан сииллэр. Силбэттэр. Оны мин биһиэхэ обычно хайдах буолар инньэ. Күөх от хааранна сытар була аһайбыт от диэн буолар дии. Паха боттор аһайбыта буолуо инньэ. Аһайбата сииллэр ыныртык ииллэр хаа-хаалар. Онтон ити тохтуур дии. Ардах иһин түһэр иһин буолар. Онно хайдах тулуйар анарат Биһиги айаҥҥа биир даҕаны күн, биир да күн былаана ити погодные условията тохтообатахпыт. То ли ардах буоллун. Ардахха кыһаллыбат кыһаллар. Башка Тулуйар да? Кинилэр погодалар. Аха, тулуйар. Уонна хоруйан били именно тургутуу буллаабыта хакаатын тургутан көрөөһүн диэн то есть хаамый тымныттан ылаас ситинэн байынныктаахпыт диэн онно ити Нижегородская Новодимирская облаһын айаннаан истэхпитинэ плюс 38 градус этэ онно миха быһа хайаттан эриэллэр аҕалаҕым да эриэллэр элбэх алгыһыт эрийэр онно этэллэр эн аттаргын өлөрөөрүгүн ти күнүс айанныгын дииллэр бачча халааска Түүн айаннан этэ буоллаҕай диэннэр. Онуоха мин тоһоруйан да буолуо да. Именно ат тургутаары буоллабыт да. Дьоҥҥо көрдөрөөрү ат тургутаары хоруйаммын күнүс айанныыр этим. Били аттар тулуйалларын көрдөрөр. Аттар киһитээр үчүгдүк тулуйаллар ылаа. Плюс отстааҕас кылаада быдан үчүгдүк. Биһаппыт олох тулуйар. Айанын мен ахыджан эрэ буолбатах айаннаан иһэн тулуйар онноор. Конечно, тиритэр, Укана мөһүм бит улуйар. Аны туруктарын ыһыктыбаха диэбиттэр ала. Били бу хаалын тутан көрөөн дии ыытыннаар ат туругун көрөргөр бу хаал тутан көрдөххүнэ хаппаастаах туруохту диэн. Ол онно хаппаастара постоянно баар буолааччы. Били хаала бүппүт, аппаха бүппүт сылгын буллаана ол хаала хиппинес кыбыскытаалаах маннык иҥиир эрэ диэн буолар. Онтон били маннык кыалаах булар биллэр киһитигэр. Ол туойдарынан үксүннэр туохтааммын сылдьар Били тутан көрөбүн. Хаппаастаах тугу. Онтуйдара иһин чарааһа буллар уже ханнаны ханаа дебит. Билем көрөмүн били уонча Неделя восстановить. Неделя иһигэр кини уже били тутан көрдөхө уже кэтирээбит буолар. Восстановить буолар. Өйдүбэтилэр да биирдэ да Иккитэ өйдөөтүптэр. Тымныы. Тымныы да. Киһи курдук тымныйалар. Көтөллүбүттэр. Көтөллүбүттэрэ. Ону хайдаан битэ? Байкалга бастаан ыдьыбыттара. Байкалга тиийбитэ ноябрьга бачалага тиийбиппит. Ынырык тыаллаах. Тыл да тыл, Байкал олох олох өрө олоро. Онно буллаана тымныйбыттара хөтөл бөҕө сыыр сыраан аттарбыт. Ол киһи курдук хөтөллөллөр. Дии. Ол хөтөллөөх дьыл туттуллар дии. Иннилэринэн кэннилэринэн Манна биһи сылгыны сөтөллүбэппит. Манна баш мин алтар тиийэн Ынах өтөллөр, сылгы өтөллөрүн мин ханда истэ көрө иликпин хаалбыта. Мин эмиэ хаһан да истибэтэ. Көтөллөрүн уонна сын сыра олох киһи курдук гына айанныыллар аттарбыт ынсырыан сыра күп-күөх Дьиибэргээтим аҕай хайдах булааллар диэммин аттарым олох киһи курдук өтөллө сылдьаллар уонна ол бүрээттэр кытары бүтэннээрдэр ийэбитэр көстөн хайаап ити тымныы диэтилэр. Обычная простуда. Ону улаана улаан дьэ бараммыт антибиотиктаах антибиотиктаахтара то бүтэннэрдэр туохтарына эппиттэринэн антибиотиктаан диэбиттэрэ. Антибиотиктаахпыт онно үчүгэй буолбуттара. Уон күн. Антибиотиктара буллаҕына 5 күн курс биэрбиттэрэ, ону 5 күнүнэн бараммыт. Үчүгэй нэдиэлэһигэр үчүгэй буолбуттара аттаммыт. Үчүгэй буолбуттара 10 күн буолбут улаан да анньаммыт. Онтон дальше айнааппын уже аттарылла олох үчүгэй буолбуттара. Онтон буллаҕына туохха Урал хайатын туоруурга. Инньэ буолла перепад температуры. Бу скачок буолла. Туман да туман, ардах-тардах, туоһулаас, туо тымныы. Күнүһүн тыһылыйар, түүн тымныйаалар. Уонна били сырость влажнай. Урал хайатын түһэн баран араҕа аттарымай диэн киирэн бардылар. Эмиэ. Эмиэ өтөллөн киирэн бардылар. Онно биир Индира диэн чүөчэ баар. Футбол чүөчэ оҕо гынан дьарыктаммыт. Башкирдаах татаар чүөчэ. Кини этэр, мин эттэҕим антибиотик надо, аттарбын антибиотиктах надо, уколлук маарабын диэтэн диэн атла баран атлаабыт Челябинскайга дьаҕан олорсо. Онно эттэ мин билэрбинэн диэтэ мин билэрбинэн хаха алгыта ынырык тулуурдаах диэтэ. Уонна лишнюю дырку на коже оҥорума диэтэ. Аттар бэйэлэрэ аһардахтара дии. Олин кэтэс некоторое время дьиҥ ыксаарыһыннахына туохтаа диэтэ. Биирдэ куллар олох өр буларынаан. А так неделя курдук ыртынар диэтэ. Онно үчүгэй басны үс буолтара. Иһиттим кэннэ 5 хонон баран аттарым үчүгэй булааллар. Туох да укуола да туга да бэйэлэрэ үтүөрбүттэрэ. Лэһин ити үөрүөттүгэр эмиэ аттар олох үчүгэй.